rien n'est vraiment pas grand-chose. À peine une poussière de matière, et encore. C'est parce que je veux absolument, oui, entendez bien, absolument et pas un autre mot moins catégorique, moins défini, je veux matérialiser le rien, lui donner une consistance, une chair, voire une ossature pour y modeler dessus une autre consistance, une autre chair. Celle de mes petites choses que j'éparpille au vent des souvenirs et des oublis. Ces petites choses qui me réchauffent à peine le bout des doigts, sourd à toute tentative d'approche de ces petits riens qui me chatouillent, me démangent, me font colère ou bonheur, selon la saison. C'est rien, je le sais bien. Ça pisse comme une goutte au vent en silence. Ça crisse comme un gravier sous le pas du promeneur, rien, invisible. Mais quand ça rentre dans le pied, si on n'y fait pas attention, ça s'infecte. Ça pue qui coule tout le temps. Et les autres, ils disent, mais c'est rien, faut juste enlever cette petite chose. Non, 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 non. Si je veux, moi, laisser ce corps étranger dans mon corps, qui m'est tout aussi étranger, puis, un jour, à force de laisser pourrir ces petites choses, en nous, on boite, on claudique, à vie, à cause de ces petits riens que la vie parsème et qu'on entretient bien proprement, comme on cire ses chaussures. Faut que ça brille. Si on voulait, on créerait un engrais spécial pour faire pousser ces petits riens. Quand on nous visiterait, on serait fiers de jouer les guides, de montrer nos cultures de rien, nos petites choses que l'on taille comme bonsaï, que l'on arrose à heure fixe, histoire de rester en vie. Je vous entends. Il exagère tout de même. À peine. Le rien que j'énonce est une once, pire, un maelstrom d'une chose impalpable que mes doigts gourds s'obstinent à ne pas vouloir toucher. Et pourquoi? Parce qu'ils aiment les trucs énormes, gigantesques, monstrueux. Je répète, énorme, gigantesque, monstrueux. Comme ma pute. Évidemment, toi, ta vie, c'est pas grand-chose. Toujours couché, ou presque. Dis ton temps au lieu de roupiller. Un rien est-il autre chose qu'un tout monstrueux? Mais allez, réponds, merde. Parle-t-on de petit tout? Non. Et pourquoi? Parce que ça fait petit. Nain, petit, minuscule, infinitésimalement ridicule, de petitesse, de mesquinerie, de rabougrie rikiki. Une chose ténue, fragile, cassable. Et les mots s'enchaînent sans réflexion, sans intention particulière, juste comme ça, dans leur étroitesse singulière, de venir d'un néant et d'y repartir, dardard. Parce qu'après tout, un mot, c'est quoi? Prenons le mot amour. Ça vient d'où? D'un néant. D'un rien qu'on habille de caresses. Et encore, ça c'est dans les premiers jours. Merde, mais t'as fini de roupiller. Basta. J'allais oublier. Le grand rien et le petit rien. Il y a déjà quelqu'un qui a écrit là-dessus. Et c'est vrai. Mais toi, tu ne le connais pas. Tant pis. Alors, n'en causons pas. Dis, quand il finira son blabla, on y va quand, nous? Chut, c'est rien. Laisse tomber, bouge pas. On attend le signal. Il y a des choses, même petites, voire invisibles, qui sont très importantes.
Un relevé de gueule chez le chien de la voisine quand il te regarde passer avec ton sandwich à moitié enfourné dans ta gueule à toi. Pourquoi est-ce important? Parce que si tu étais fine observatrice, tu ne manquerais pas de remarquer ce rictus de babine qui, si tu n'es près de garde, ou gare, ou rage, au choix, tu risques d'y perdre ton grade et de te faire bouffer ton casse-dalle par ce chipendale attaché à la seule lèvre de sa maîtresse. Autre exemple, un éclat dans le regard. Ça, c'est pas grand-chose en soi. Pas un clin d'œil, pas un tic, pas vu, pas pris. C'est à peine si tu l'as vu, toi. Mais il ne t'est pas adressé, tout occupé que tu es à tes petites choses. D'ailleurs, ce matin, je crois que tu m'as dit, tiens, j'ai mes choses. C'est rien que j'ai répondu, rien du tout. T'as dit ça, toi? Alors, j'ai poursuivi sur l'éclat, cette parcelle d'étincelles cristallines qu'un œil torve darde un matin de printemps, quand les premiers trilles font chorale avec le camion Ben à 5 heures de la nuit. C'était beau à voir. Un espoir. Une chose minuscule qui vous fait aimer la vie, sur fond de poubelles vides qu'on jette sur le trottoir. Toi, tu dormais encore. Quand le soleil a glissé sur ton sac, son sourire mièvre d'habitué attendu. Et j'ai vu. J'ai vu le même éclat furtif sur ta bouche, sur la bouche de ton sac et sur l'œil ci-dessus. Une queue de comète, un matin de printemps qui m'aspirait. En rampant, je suis entrée dans son boyau caudal et j'ai ouvert ton sac. Tu dormais si profondément. Je voulais connaître tes petites choses à toi, tes petites monnaies, ton petit mouchoir où tu parfumes tes petits pleurs avec des c'est rien, ça va passer, j'ai un truc dans l'œil. Je sais bien que tu n'as rien dans l'œil, ni dans le cœur d'ailleurs, alors. Je gonflais. J'ai déplié le mouchoir et y glissé un machin chose et replié le mouchoir avant de le ranger où je l'ai trouvé et ouvert ton portefeuille. Bric-à-brac de paperasse, déchirures griffonnées, de pattes de mouche, post-it cornés qui ne collent plus. J'ai essayé sur ta photo d'identité de bel emballage, sinon je ne serais pas si sûre de moi quand je dis qu'il ne colle plus. Jaune, le post-it. J'ai toujours détesté le jaune. Alors je l'ai foutu à la poubelle. D'ailleurs, j'ai foutu tout ton sac à la poubelle. Il n'y avait pas grand-chose qui m'intéressait, et toi, tu dormais toujours. À croire que tu faisais exprès de ne pas te réveiller quand j'inspectais ton sac, pour ne pas me prendre en flagrant délit, en délice de fragrance quand j'ai senti ton parfum sur le bout de mes doigts au moment où je pissais. Alors je me suis dit que tes petites choses de rien du tout, tu n'en auras plus besoin d'ici peu, vu que tu vas déménager. Moi, je quitte aussi cet appartement, qui pue, toi, mais pas avec toi. Il en rajoute. Tais-toi, on va finir par nous entendre. Il n'y a pas à dire, ça pue vraiment dans cette piole. Bon, d'accord, il n'y a pas de fenêtre. Toi, ça te gêne pas. C'est dans la salle de bain que tu fais tes histoires. Alors que ça chlingue ici ou dehors, toi, mais t'en as rien à foutre. Foutre. Putain, ça me donne envie de baiser. Et dans ton état, avec tes rien, tes petites choses, pas de coudrin, miséréré. Bernique, la queue. Bon, je fais quoi, moi, assis là près de toi, qui dort toujours, à poing fermé, à sein immobile? T'as toujours eu des sommeils tranquilles. Alors que moi, j'insomniais toutes mes nuits, à noyer mes yeux de cernes de cendre. Et le matin, quand je te racontais mon manque de sommeil, tu me regardais, tes yeux fixés, mes yeux. Oh, c'était beau. Et puis, tes bras m'enlaçaient, me berçaient comme une mère balance son enfant. Le nez sur tes seins, j'étouffais. Oui,
Je peux te le dire maintenant que tu dors profondément, silencieusement. J'ai tout fait avec toi. Alors, mais il n'a pas de culot, le gars.